Puilano hambai bisda pati prasarapno. Tini hanya hai video ma phajabuka. Tini 23 tarik o tini ni salo kaisa simna elaga balurbon bisi bai khobjak rayung kamiwo hai sopaika tini patal kina nuk khawa jagao sengjottono tini tamo hini sawik langka bo o patal kina tini tamo hini sawik langka norok kaham kene buji khana tipra sarok te jotto tipra mathani warriors rok ang kok sunani musungo patal kina jomaitiano nung tini je saka bubagra hayakeba tipra motha no nung tamo saka tipra motha bihia nung okok je saka tini nung kuno jaga wono de nukha nung je borono logi diwi tongo omit de pormano nung je jaga saitongo tipra motha bihia hini birinyo rombo sugo nung nure nukha seng tini takok te bukok sung nugui mangga sengke sabo tatal sabo baje hayakeba sabo bihia ya sengke nugui mangga tini omit de porma bo jodino bihia ya hayakeba kaham hingkang ke bo tini omo hai kok sagala kamu laithang nai bubagra faimani dino hejamarao jekha khok hamya saka omo ki kaham borok hayakeba bo ki bihia ya da bo bihia ya omo jotto takok buk jono sanai tini nung patal kina nung tini je oro phai saikelangka tini nono sinika tipra sarok nono agino sinjak tipra sarok nung bubagra no sawo lasia bihia diliwo thango mukhang ko rakhe tini nung omo sini ha hinsanai sini sason mangna hinsanai bangladeshi gubek hinsanai nung tini tamo khaikasa bangladeshi gubek hinsanai nung tini tamo khaika nung kok rak je sanai patal kinya jomaitya nung tini tamo khaika ba tiprasani bagai oroi foroi khai nung tebo klangka blasa tini ei je bubagra sini moharaja thancha tongma bai tini amsuk pano tiprasarok angai tonga muthang tong tiprasarok siwo sabo kaham sabo hamya nini o kok sama bai kunung glak nini o naimung bai kunung glak nung jodi soi BJP o nung tongai tipra dofana muthang mano hingangke nung muthang phunuk di nung sini mantai sokring nung liwi di hai hingangke sing tomung no nono kaham hinai nung dofan bagi samung khanya hinai nung tini dofan bagi samung khainai kok rak sanai se nung tini kunu pala keringi nung thangi pai kangke tipra sarok siu nung tabuk bo kunu pala kerikho nung orno tongo orno keri tipra sarok kaham kai siu mo nung tini sawi rikha o mokoli muktui o burini mokoli muktui nung tamsaka tipra motha thapla chanai bini mokoli mukti tipra motha thapla chanai hini nung saka kisa wanchoki kogno sari common sense na hoiwa kogno sari thapla chana saya sabo chana saya omo nini kogba inglak thapla chana saya omo tiprasa hamkrainani rogno sanai jorano sanai sabo thapla cha saya jorano phunuknai nung tini omo haike sakaino inglak tini singnugui mangkha laithangnai 3 din ni sikang nok tanchik jagmase আজকাল পর্যন্ত তিনি নুখা মেডিয়া ও নক নিকুন মানি হनै থামুক জাগিয়া হো ধমুন থামুক জাগিয়া হাঙ্গাং কে ও তাকক তে বুখুক সং অমিত দেবর মাসং তিনি বড় তংখা কাইসে গেম পলিটিক্যাল গেম মাইন্ড আছে সুজায়া সিও তাবক যতন nung tini social media furungan ibagai
hayakeba nung fainani bagai o nog nukung tamuk jagya o nog nukung tangchigi funuk jakha tomung no tipra mothano tano hini funuk man kangke norok rup sara kogno sakanggai no haina kogno sakayang lak tamo kangke tiprasa tabuk kam ke siwo sabo kam sabo hamya nung bola mo himtong singamo kam ke semino nung tomung no nung tiprasana hamjana hayakaba tipra dofano mathangna hingangke nung tini orai forengla khamu nung sabo tipra mothano edisiwo pal baksa ke singna to hini nung tipra mothano tuya buji khada sing kam ke semino sing tiprasani bagai kaham ke fight krejak hayakaba kaham ke nukjak sabo kaham sabo hamya sing nice tongo nung tipra motha edisio phayase kangno nung tini pusno mayangai nung baklai thangmani ticket mayangai thangpai mani tipra saro kaham ke samino nung mo sana nang yanu gyada tetam hingangke nung je saka bubagrano hamya ko nung tini je saka tipra mothani bororo gunda bahini hayaka bihiya ini tipra motha gunda bahini khaya ko tabogo bihiya keboya bihiya nini borong bihiya sing tini furup khai mano tini o omit de porma je kokno ma hayka saka bo tini niji choice bo bihiya ngi bo kokno sawo hayaka ba ning bo buri ngai ning tini buri ni logiwo ria hayaka ba nung kaisa buri ngai nini forfati ni kokno samani bagai nung kuno aboni reaction si ingyako tar mane no rewi toni onaro sadi hinei bihiya ba norong riwo gunda bahini onorong riwo theba o tipra mothano ba belai no kaham patal kina naro ka hai pala kari borok ang tabugo nugya ko dunia hasa ko first time live o nonong nugo fiaba thapla sabo sana saya sijak nai olo dofani bagai sabo kham hamya khaitong tini lob bai rang puisano hamjagma bai tipra dofani bagai hamya nijini buri sajama pojontono se tini nang omo haike saka o je back thokok no sing mukha je o buri no kebo kuno buya togya hayakebor naimo thangrokbo tongo joto social media rok tongo haifano tini kok tatal saboi bukha tokka hinei fungjaka master gain mind kam gaisiu o game mind choli glak buji khada tomong nung asakno tipra sana hamjangna hingangke nung tini 13ta si tipra motha jiti uhin nung saka tini nung ekta phano nung busaka nung tini tamung bagi pasang yasa nung asing tipra sana hamjan tipra do phan bagi samung kanya gan nung tini ni logi borok tong hangangke nung tini tang pas khlai phunu maya amti tatal baji kokta sadi haisi omo hai tatal baji kok sawai tipra sana ta phemlok sidi tipra sana ta thogai sidi tipra sa kaham kani siu sabo kaham sawa hamya phunu giri nai sini mantai sing sano oro nung kebeng kangangkai nung patal kainya nung jesakpano BJP sorkar nung jesakpano tongwi tongdi amo bai choli glak jodino tipra dofani bagai samung hamya khaikai sing nangke coba ongkor nai amo kaisa kok mujunarak di patal kainya jomoitya tipra motha kuno oro fati hinei tabuk bo wansugi khayako tipra motha kaisano o tipra motha bai dofano muthangnai hayakaba fiogna hinei tini samung khlai tongo tipra sarok nung tini omo haike kok samani belaino chaya te wansuge kokno sawo agini sini nungmugo nini kuno wansug mung kerei aboni baganya nung tipra sana oroi forei khai tini bo nung thik tongi maya bobagrani egincho sawo buni egincho kok sawo omo haike mang nung din laikha kintu ba nini somoy
tonglak ti pramo